Dai, dai, Tony, ormai. Pasa, pasa a metà campo. Dai Vittorio, dai Stani, cazzo! Vai, vai. Dai lì, sveglia in difesa! Raga! Muoviti! A rimbalzo, Vittorio! Su! Passi! Stai lì, stai lì, su le braccia. Buono. Segna! Eh no! Sì! Ciapa sempre. Meto el bloco, Stani!